Sen na ay taada ni Jesucristo magsubsubaybay. Baybay ang amin nga naglabas, amin nga nalpas, taada pa'y napinpintas, ludi ka agdardaras, pabigyan di pamati, ken panagserbi ni sukum at aramiden, kapyagong uden. Nagayat ka, ngem na paay ka, di ka unay agsinaan, kaugali ay ta. Lagi pe madana inimbay, nga mangay ayat kenta, di nakapay nga baybayan, uray pa sa dinukan, at dangakan kanayon luka sa pulang, mamaling nga katungtungen, kapyagong uden. Nagurnong ka, ngem napukaw amin, awan tulis kinabati, kaya't diyanin. Lagi pe madana pagpate, naguray ken ka, balitok amin nga datana, nagsakti agpatingga, awan You're listening to Adrian Baggett YouTube channel. You're listening to Adrian Baggett YouTube channel. mapunas lunwa, anya pa'y umat sa pulen, kapyagong uden. Lagi pe madana pagpate, naguray ken ka, balitok amin nga datarna, nagsakdi agpatingga, awan tinti ladini, mapunas lunga, anya pa'y umat sa pulen, kapyagong uden. Lagi pe madana inimbay, nga mangay ayat ken ka, di nakapay nga baybayan, uray ka sa dinukan, at dangakan kanayon luka sa pulang, mabaling nga katungtungen, kapya